Every time my blood dey hot, oh, my brother. My brother, where my wife? No, sir, you serious with that question? Abeg talk am for mic, make dem hear you. You say wetin? Where your wife dey? Where my wife? No, no be say I really want to do something. But I just look and say you senior me. Oga, to say God fit reduce your age. If I no beat you, die now. Oga, where my wife wan dey before? I just born. Where she go dey? My brother, where she go dey? For house. Na you dey know everything, you never marry o. Omo, people dey ask me question say, "Oh boy, Akpororo, hey! Na so you get strength go born for abroad too?" No be say I plan am. Because since wey I come back, I no dey see well, I no dey see well. America don collect my money. Abeg no vex. How much dem take dey born pikin? How much dem take dey born pikin? Na pikin I born o, no be ancestor o, na pikin o, pikin. I born pikin finish. God, if you see bill, God. No, no, no. See, I dey preach this message anywhere I go. Just to born. How much dem take dey born for Nigeria? How much? Larry Makun, AY brother wey born twin. How much e take born? Four five for Lagos. Two pikin, four five. Hey, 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 wait. I dey try to funny. Wait, wait, wait. No let me play. Or you do agbada like person wey dey die leave. Come, wait, take your time. Una know, eh? Na I just dey explain how e take born. How much you say my younger brother take born twins? Na four five. Even with your influence, dem give am four three. Dem comot 200. Welcome to First View Luxury Hotel. At First View Hotel, we offer excellent services. Our rooms has all the necessary facilities to make your stay a memorable and comfortable one. You will also have access to internet service, breakfast, 24 hours power supply, full air condition, free international calls, free tire pumping service, and free car battery charging. So, what are you waiting for? Quickly visit First View Luxury Hotel. We are located at number 1 Adeniran Bamishele Raji Razaki Road, First Estate, Amuwo Odofin, Festac, Lagos, Nigeria. For inquiries and reservation, you can call or chat us on WhatsApp on this number, 080 757 87 135 or 080 999 00 601. US local number 134 746 468 74. First View Luxury Hotel, your satisfaction is our concern. So, come experience the home of comfort. Oh yeah! Afọ ojuju m bụ na ndị na-azụ ahịa afịa nwere obi aṅụrị.